Poszła, tak, że Już może? Już jest zapnute? Już jest zapnute? Ma kameruje! Chodź, dzwonię dostał tabletki. Tabletku. Dobry, Marku, dobry. Chodź. Tabletku. Dobry, Marku, dobry. Ja wobec kameruję. Drogi ci dzieją. Ale ja ci wobec, Marko, kameruję to. Hej? Freddy, dał mu coś. My tak kitos do picia. Ja już. Zobaczcie, o. Mali Marko, pozrij tutaj. Na obrazku. Jadł. Zobacz, o. Może i zakaz, nie odpyta. BTP. Co nam może stać to co nie? Nie, tam na wiele kanałów. Poznasz Rajciu? Pikawka. Pikaczka, ej. Moja pikawka. Gdzie wejdziemy, zobacz, Rychu, Cyry Berwa. Gdzie to? Cyry, zobacz, chodź do pici. Daj, Wyjdzie, bam. Cyryl, zatancuj nam. Zabrajkuj, Cyryl. Rozkop to tu. Cyryl, zatancuj. To chcesz zabrać? No bo to jest fajne. Co chcesz zabrać, Cyryl? Pokaż nam to. Kiebę, kukurycu, Tu ma Graszok. Zdjęcie, o, on tak bardzo. fazulu, Fajnie. szoszowicu. Aha, to z rumą. Z rumą do pić. Dostanie. Ty kokot wyjebany. Tam mój jebo do pić. Dawaj, Libor. Dawaj. Dawaj, światełku. Chodź, paniu. Wyjeb.